Sal mekteb di mehe girtin û kadir telîmî tune bî û esatîze kuk tune bî û mektebê me umûmî kuk kuk tune bî bes mektebê xas yani pir rind bî û بصراحة ئێمە ئەوێ مە ئیمکاناتی me tune em mektebê xas بسجلینن. Em hatin am نوکە em hatine İngilîzî em hatine hil dikin نوکە من دێکê me en sê me ew تقدمان bi zorê me hil kir. Gerek em dengî me dixwaze pêgînin انه me çişkî mektebê am bizabtînin ji me re. خواندن صعوبت جمع مکتب تدریس تنه بو یک و استاد تنه بو قلت اساتذه بو و تدریس تنه بو و اهتمام جی تنه بو کو انه رأي طلابه نده برن ام چون چکواگ در کوک ابدا صفر و سر خواندن معهد بره بو یعنی هیچ سر و چشکی شدیم. أصعب شيء مر علينا فوق في المحمودية. Ya herî zehmet li Mehmûdiyê bi me re derbas bû nebûna mamosteyan bû. Girîngî bi xwendekaran nedihat kirin. Girîngî bi parêzgehên mezin tê dayîn. Divê rêveberiya perwerdeyê bê û dibistanên Efrînê bibîne. اضراب يعني راحوا اغلبيتهم عن محافظاتهم فصار انه Piraniya mamostayan çûn parêzgehên xwe. Mamosta kêm in, pirtûk nedihatin peydakirin. Me bi xwe peyda dikirin. Xwendekar dersên taybet dibirin. Vê dawiyê mamosta û pirtûk hatin. Gelek direng hatin. ما خو جويس كر بداية ما نظني كون كيف به وقتها تشين أو تنابي كوادر تعليمية تنابي كتب تنابي حتى ما كتب أمن كر أنسات تنابي وبالبداية يعني ما جميع المواد نابري بي أرطخ جيو تشي إنه معاهد ودارو كاسي اعتماد ناكر سر مكتبة إيه وانكي تشكي هاتم بي. أول ما فتحت المدرسة صار إضراب لمدة شهرين. Dema dibistan hatin vekirin, boykot yek meh û nîvê dest pê kir. Piştre dersên taybet vebûn, ew jî gelekî buha bûn. Piştre dibistan hatin vekirin, du mamoste dihatin. Yan me derdixistin dersên werzişê yan me dişandin malê. Fêrkirin gelekî xirab bû. Min li malê xwendiye. بداية سؤال برند بي يعني ما خبر جرى حاضر قريب انه هو متحمس من بر بشرة نيفي سؤال قدش انه غير توقعاتي ما دركت انه اول شيء انسات تنابين وتعني شنو وقت سوري تحريبية انسات قد شنو انا حلق محافظاتي خو وكتب تنابين مع كتب قبخونين هون.